Фыссӕгӕн дӕр ӕмӕ поэтӕн дӕр курдиат ӕрдзӕй лӕвар куыннӕ уа, уӕд йӕ фыдӕбӕттӕ дӕр цыфӕнды рӕсугъд куы уой, фӕлӕ сӕ апп куыннӕ уа, уӕд сӕ ӕппындӕр ницы пайда ис нӕдӕр йӕхицӕн, нӕдӕр адӕмӕн. Уыдысты хуымӕтӕг кӕрӕдзи рӕсугъд амад рӕнхъыты къорд, фӕлӕ дӕ иугӕр ӕрдз курдиатӕй фӕхайджын кодта, йӕ мидбылты дӕ фӕлмӕн куы бахуда, уӕд ӕй зон, уый хуымӕтӕджы фӕзынд кӕй нӕу. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕрдз ахӕм курдиат кӕмӕн радта, уыдонӕй иу у нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг журналист ӕмӕ фыссӕг, Фидиуӕджы редактор Годжыцаты Нелли. Бинонтӕ ацы дзырды ис уарзтмӕ хиӕмбарынад, ныфсмӕ ӕнцойад, фӕллой ӕмӕ кад. Сывӕллонӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд вӕййынц цӕвиттонтӕ царды, ӕмӕ уыдонӕн гом куы вӕййынц, уӕд сӕ хъӕбултӕн дӕр вӕййы ӕнцондӕр. Нелли райгуырд Цхинвалы районы Къларсы хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ ӕнгом куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Куыстуарзондзинад ӕмӕ ӕгъдауыл ахуыр кодтой сӕ иу лӕппу ӕмӕ цыппар чызджы. Уыдон ӕппӕт сӕ тыхтӕ дӕттой, цӕмӕй сӕ хъӕбулты цардвӕндаг уыдаид ӕнӕлаз ӕмӕ рӕсугъд. Годжыцаты кӕстӕртӕ ӕмбӕрстой сӕ ныййарджыты фыдӕбон ӕмӕ сӕ ахуырӕй дарддӕр сӕхи никуы адих кодтой хъӕуы хӕдзарадон куыстытыл дӕр. Мӕ ныййарджытӕ хуымӕтӕджы зӕхкусӕг адӕм уыдысты. Ӕцӕгӕй сӕ сӕйраг миниуджытӕ уый уыдысты, мӕ фыд уыдис хуымӕтӕджы лӕг, фӕлӕ уыдис арф куырыхон зонды хицау. Мӕ гӕрзтӕ-ма-иу ӕз афтӕ дӕр рахатыдтӕн ӕмӕ-иу рагагъоммӕ цыдӕр куы загъта, уӕддӕр-иу сыххӕст ис. Цӕуыл сахуыр дӕн мӕ фыдыл? Мӕ фыд мӕнӕ куыд вӕййы ӕцӕг ирон хӕдзары, афтӕ мадзура лӕг уыди. Мах ничи нын амыдта, ома дӕ фыдимӕ фынгыл ма рбад ӕмӕ йемӕ кӕрдзын ма бахӕр, фӕлӕ махӕн нӕхи мидӕг уыдис уыцы уаг ӕвӕрд, ӕмӕ нӕ бадтыстӕм йемӕ, ӕмӕ нӕ хордтам йемӕ кӕрдзын, кӕд уӕддӕр хицӕнӕй искуы иуварс. Ӕмӕ уый дӕр уыцы хъуыддаг ӕмбӕрста ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ тых ныл не взӕрста, ома мӕнӕ иумӕ бахӕрӕм кӕнӕ цыдӕр. Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕгъдау ӕмӕ уаг адӕймагӕн йӕ туджы мидӕг вӕййы ӕмӕ йыл нӕдӕр дзурын фӕхъӕуы, нӕдӕр тох кӕнын. Фӕлӕ йӕ куы фесафай, куы йыл бавдисӕн кӕнай, ӕндӕр мӕнӕ ӕцӕгӕлон удыгъӕд куы райсай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, агургӕйӕ дӕр ӕй нал ссардзынӕ. Ныр мӕ мады кой куы кӕнӕм, уӕд та мӕнӕн мӕ ныййарӕг мад алкӕмӕн дӕр зынаргъ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй фӕнды ма бафӕрсай, хӕфсдӕр, дам, йӕ мады уарзынӕ, фӕлӕ мӕнӕн та мӕ мадӕн йӕ сӕйраг миниуӕг цы у, алырдӕм дӕр курдиатджын у, зарынмӕ дӕр рӕхсы, кафынмӕ дӕр рӕхсы, стӕй цыдӕр ӕмдзӕвгӕйы хуызы цыдӕртӕ дӕр йӕ хъуыдыйы дары уырыссагау, иронау ӕмӕ сӕ афтӕ худӕджы хуызы фӕдзуры рифмӕтимӕ. Ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ, уырыссаг адӕмон зарджытӕ та афтӕ тынг рӕхсы кӕнынмӕ, ӕмӕ-иу мӕ мады хотӕ ӕртӕ сбадтысты ӕмӕ-иу ӕртӕ хъӕлӕсӕй куы ныззарыдысты уырыссаг адӕмон зарджытӕ, уӕд-иу сӕм уырыссӕгтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн батӕхуды кодтаиккой. Иннӕ ахӕм мӕ мадӕй ма ноджы цы зӕгъон, уый мидӕг дӕр ӕцӕг ирон ӕгъдаумӕ, ӕцӕг ирон уаг хъахъхъӕд ӕрцыдысты. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ никуы загъта, цӕй-ма сӕ бавӕрон кӕнӕ сӕ бахъахъхъӕнон. Фӕлӕ нӕ амардысты йӕ мидӕгмӕ, уый стыр хорз хъуыддаг у. Дарддӕр цыдӕриддӕр ныртӕккӕ афтӕ адӕймагмӕ фарст сывзӕры, мӕнӕ цыдӕр дзырд у, ме иронау нӕ зоныс, уӕд мӕ мад йӕхӕдӕг энциклопедийӕ хъауджыдӕр нӕу. Хотӕ ӕфсымӕртӕ дӕр ис мын иунӕг ӕфсымӕр, ис мын ӕртӕ хойы. Уыцы хотӕй дӕр алкӕцы дӕр, мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, вӕййы хъӕрмуд бинонтӕ, фӕлӕ ӕз хатт афтӕ дӕр фӕзӕгъын, мах стӕм ӕгӕр хъӕрмуд. Уымӕн ӕмӕ чи дзы Дзӕуджыхъӕуы цӕры, чи ам, ӕмӕ ӕнӕ кӕрӕдзи бирӕ рӕстӕджы нӕ фӕразӕм. Мӕ сын ӕз амонын афтӕ ӕрбынат кӕнут мӕнӕ Хуссар Иры. Кӕд ам зынвадат у, уӕддӕр нӕ зонын, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Кӕм райгуырдтӕ, уым куыд ӕрбынат кӕнай мӕ уидӕгтӕ куыд ауадзай, афтӕ никуы. Алы ран дӕр хорз у, фӕлӕ нӕхимӕ хуыздӕр у. Нелли кӕсын фыссын хӕрзчысылӕй базыдта, йӕ фыд ын сӕ бацамыдта ӕмӕ йӕ тынг фӕндыд, искуы скъолайы къӕсӕрӕй куы бахизид, уый дӕр. Сӕхи хъӕуы астӕуккаг скъола кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй йӕ райдианы скъола каст фӕуыны фӕстӕ бахъуыд сӕ хъӕуы иннӕ сабитимӕ сыхаг хъӕу Джеры скъоламӕ цӕуын. Уый фӕстӕ та йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цхинвалы. Ӕвзонг чызгӕн тынг зын уыд йӕ хъӕуӕй фӕиппӕрд уӕвын, ахӕм уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ йын ахъаз фесты чысыл ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынӕн йӕ райгуырӕн хъӕуыл. Скъолайы ахуырӕй дарддӕр фыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Рацыдысты йын мыхуыры дӕр. Уӕд фыццаг кълас нӕ уыди, фӕлӕ нол кълас уыди, ӕмӕ уыцы къласы фыссын ӕмӕ кӕсын зыдтон рӕвдз. Ӕмӕ мӕ нал фӕндыди уроктыл бадын, уымӕн ӕмӕ уыдон нымад дамгъӕтӕ райдыдтой ахуыр кӕнынмӕ. Ӕз та ӕнкъард кодтон. Мӕн та ӕндӕр цыдӕр фӕндыди аразын, фӕлӕ мын нӕ уыди гӕнӕн. Афтӕ фӕбадтӕн райдиан скъолайы мын тынг ӕнкъард уыди, кӕд фӕуыдзӕн, ӕнхъӕлмӕ йӕм кастӕн. Кӕсын, фыссын зыдтон, математикӕ бафтауынтӕ, раппарынтӕ зыдтон. Ӕмӕ йӕ фӕдӕн куыддӕрты райдиан кълас. Стӕй дарддӕр ӕндӕр хъӕумӕ цыдыстӕм, комы уыдис Джеры хъӕу. Нӕ хъӕуӕй тынг дард уыдис, ӕмӕ уырдӕм-иу фистӕгӕй цыдыстӕм. Тынг афтӕ-иу дыууӕ сахатмӕ-иу нӕ ныххӕццӕ стӕм, афтӕ дард уыдис. Фӕлӕ бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм уыди, нӕ хъӕуы, нӕргӕ хъӕу уыди ӕмӕ нын ӕнкъард нӕ уыд. Цыдыстӕм-иу хъазгӕ, худгӕйӕ ӕмӕ стӕй уӕд ма дзы интернат дӕр фӕзынди ӕмӕ-иу къуырийы дӕргъы уым цардыстӕм. Интернаты цард дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисон уыдис, фӕлӕ Джеры скъола чи уыдис, уый уыди тынг размӕдзыд. Уыди дзы ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ дӕр, алкӕцы фадыгы дӕр, зӕгъӕм, хими, физикӕ, математикӕ, уыдӕттӕ иууылдӕр, алкӕмӕн дӕр дзы хицӕххатӕн уыдис ӕмӕ иууылдӕр уыдысты ифтонггарзӕй йедзаг. Горӕтмӕ куы рафтыдтӕн, уӕд хъӕууон сывӕллон горӕттаг цардыл зынтӕй фӕцайдагъ и. Мӕнӕн мӕ туджы цахъардта хъӕуы ирон фарн, ирон рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Уыдон горӕты разындысты ӕцӕгӕлон. Ӕмӕ никуы радзырдтон ӕз ацы цауы фӕдыл, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыдис, ӕмӕ мӕ зӕрдӕйӕ тынг ахауди ахуыры хъуыддаг. Уый уыдӕттӕ куы федтон, уӕд мӕ сонт зӕрдӕ тынг фӕрыстис. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, суӕлдай у горӕт ӕви хъӕуы, фӕлӕ дзы стыр хицӕндзинад уыдис. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы райдыдтон ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ӕвӕццӕгӕн мын уыцы рыст ӕви расайдта. Нӕ хъӕуӕй куы ралыгъдыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ уый мын фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыди нӕ хъӕуы тыххӕй. Ӕз амондыл нымайын, уыцы сфӕлдыстадон хъару мын кӕй радта Хуыцау сфӕлдисӕг. Ӕмӕ ма цы тыхсын кӕны, цы риссын кӕны, уыдӕттӕ афтӕ ӕмдзӕвгӕйы кӕнӕ ӕндӕр исты уацмысы хуызы мын фадат вӕййы ӕмӕ сӕ радӕттон. Ӕрдзӕй дын цы курдиат уа, уымӕй никӕдӕм алидздзынӕ ӕмӕ ӕвзонг чызджы скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ фӕндыд суӕвын кӕнӕ режиссер, кӕнӕ та журналист. Йӕ разы цы фӕнд сӕвӕрдта, уый йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны журналистикӕйы факультетмӕ ӕмӕ афтӕмӕй йӕ сомбоны професси сбаста фыссӕн сисимӕ. Режиссеры факультетмӕ мын нӕ бантысти ацӕуын, фыстӕг райстон Краснодарӕй, ома сымах регионӕй махмӕ нӕ исӕм. Мӕ уыйадыл мӕ хъуыддаг ахицӕн и, ныууагътон ӕй. Мӕ дарддӕр райдыдтон хъуыды кӕнын журналистикӕйыл. Райдыдтон цӕуын Дзӕуджыхъӕумӕ, университетмӕ. Дыууӕ азы йӕм фӕцыдтӕн, дыууӕ азы дӕр нӕ бахаудтӕн. Ӕртыккаг аз куы ацыдтӕн, уӕд куы ныццыдтӕн сӕгӕлон горӕтмӕ ӕртыккаг хатт, ӕртыккаг хатт ӕм ныццыдтӕн, уӕддӕр мын сӕгӕлон уыди. Мӕ хъуыды кодтон, афтӕ цы хуызы бахауон, ацы хатт хъуамӕ фӕстӕмӕ ма аздӕхон, ма бахауон афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕрымысыдтӕн ахӕм пълан. Хъуамӕ телеуынадмӕ бацӕуон, уым ме мдзӕвгӕтӕ бакӕсон, ӕмӕ мӕ лектортӕ фендзысты ӕмӕ зӕгъдзысты, о, ай мӕнӕ уыцы чызг у, ӕмӕ мӕ райсдзысты. Ну, сывӕллоны хъуыдытӕ. Ӕмӕ Ацыдтӕн иу нӕхирдыгон цхинвалаг чызгимӕ, цом мемӕ, зӕгъын, мӕнӕ ахӕм хъуыддаг мӕ фӕнды саразын ӕмӕ мын ӕмбалӕн рацу. Ацыдыстӕм, мӕ райдыдтам агурын телеуынынады. Мӕ телеуынынады мӕнӕ стыр башня кӕцы у, уый суыдтам ӕмӕ уымӕ цӕуын райдыдтам. Мӕн афтӕ напролом куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмӕ цӕуӕм, цӕуӕм ӕмӕ бахаудыстӕм иу дзӕбӕх стыр бӕстыхаймӕ ӕмӕ йӕм мидӕмӕ бахызтыстӕм. Ӕппындӕр дызӕрдыг нӕ кодтам, ай телеуынынад уымӕн ӕмӕ башня тӕккӕ уӕлӕ уыди. Бацыдыстӕм мидӕмӕ, фӕдзырдтам цыдӕр администратормӕ ӕмӕ йын загътам афтӕ: Мӕн фӕнды, ӕз дӕн Хуссар Ирыстонӕй, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын ӕмӕ мӕ фӕнды сымахмӕ сӕ бакӕсон. Ӕмӕ дзы ӕрыгон лӕппу уыдис ӕмӕ загъта, о, уый хорз хъуыддаг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды, цал сахатыл ӕй банысан кӕнӕм. Ӕмӕ йын загътон, еуал ма еуал сахатыл ӕрбацӕудзынӕн. Ацыдыстӕм, ӕппындӕр ницы ӕмбӕрстам хъуыддагӕн ӕмӕ куы ӕрбацыдыстӕм уыцы мӕ уыцы сахатыл, уӕд кӕсӕм ӕмӕ залы адӕм ӕртымбыл сты ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ ӕз фӕрсын, ай та цы хабар у, мадам, мӕнӕ нӕ заводы адӕм ӕртымбыл сты, афтӕ нӕ загътай, ӕмдзӕвгӕтӕ хъуамӕ бакӕсут. Мӕ мӕхи нӕ равдыстон, нӕуимӕ афтӕ загътон, ӕмӕ хай завод у. Мадам, 5000 кусӕг кӕм кусы, уый завод нӕ хуыйны. Мӕ мӕхи нал равдыстон дарддӕр, цыма афтӕ ӕмбӕлди ӕмӕ райдыдтон ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Чи мӕм хъуыста, кӕй хъуыди ӕмдзӕвгӕтӕ заводы, хъӕлӕба кодтой, худтысты, кӕрӕдзиимӕ ныхӕстӕ кодтой. Мӕ цы гӕнӕн ма мын уыди, фӕстӕмӕ фӕндаг нал уыди. Ӕмӕ сӕ бакастӕн. Уырдыгӕй рацыдыстӕм худӕгӕй мӕлгӕ, ай ныл цы рцыди, зӕгъгӕ. Дарддӕр уыцы хъуыддагыл мӕ къух нӕ систон, фӕлӕ йӕ, зӕгъын, адарддӕр кӕнын хъӕуы нӕмӕнгӕй телеуынынадмӕ бахауын хъӕуы. Дыккаг бон ацыдыстӕм ӕмӕ уӕддӕр ссардтам телеуынынады. Мидӕмӕ сӕм бахызтыстӕм ӕмӕ сын хъуыддаг бамбарын кодтам. Мӕ уӕд уыдон загътой, къуыдайраг дӕ ома. Мӕ сын ӕз афтӕ у, къуыдайраг дӕн, Цхинвалӕй ӕрцыдтӕн. Мӕ телефоны хӕтӕл систой, мӕ фӕдзырдтой Хаджеты Таймуразмӕ. Мӕ Хаджеты Таймуразимӕ аныхӕстӕ кодтой, мӕнӕ, дам, дӕ хорз цыди Хуссарӕй. Ӕмӕ, дам, фембӕлдам ыл, ӕмӕ, дам, йемӕ аныхас кӕн. Мӕ Таймураз семӕ уыцырдыгон адзырдта, мӕ трубкӕ куы райстон, уӕд мемӕ та дзырдта къуыдайрагау. Кӕд ӕрсыдта, сӕм ӕрсыдта, мӕ афтӕ цыдӕртӕ. Мӕ йын ӕз радзырдтон уыцы тӕккӕ мӕ хабӕрттӕ, мӕнӕ афтӕ, афтӕ мӕ фӕнды университетмӕ бацӕуын, иу иннӕ ӕмӕ мӕнӕ телеуынынадмӕ зӕгъын ӕрбацыдтӕн, ӕргом ын радзырдтон мӕ фӕндтӕ. Мӕ мын Таймураз афтӕ зӕгъы: Райсом университеты размӕ ссу де мдзӕвгӕтимӕ. Мадам сӕ ӕз уым бакӕсдзынӕн, мӕ кӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уӕд дам афтӕ нымай, ӕмӕ бахаудтӕ. Бафарстон ӕй, Таймуразы цы хуызӕн уыдзынӕ, нӕ никуы йӕ федтон. Мӕ мын загъта, боцъоджын дам дӕн, мӕ дам мӕ къухы газет уыдзӕн. Куы рбацыдтӕн университеты размӕ, уӕд сагӕйдӕр ӕвиппайдӕй суыдтон, уӕртӕ уый уыдзӕн Таймураз. Ӕмӕ йӕм ме мдзӕвгӕтӕ радтон, мӕм зулмӕ ӕрбакасти. Иуварс ацыд ӕмӕ сӕ райдыдта кӕсын. Ӕмӕ сӕ кӕсын куы райдыдта, уӕд куы цин кодта, куы та-иу ӕнкъард ныцци, куы та-иу йӕ къухтӕ кӕрӕдзийыл ныццавта, куы та-иу йӕ сӕрыл ныххӕцыди, афтӕ сӕ касти лӕугӕ ӕмӕ мӕм стер бацыди ӕмӕ мын нӕ дзургӕ мӕ къух райста. Мӕ загъта, ныр сӕрибар дӕ, мӕ мидӕмӕ бахызти. Мидӕмӕ бахызти ӕмӕ стӕй фӕлварӕн куы уыди, мӕ ӕз фӕлварӕнмӕ куы бацыдтӕн, уӕд Джыккайты Шамил уыди, фӕлварӕн нын чи иста, уыдонӕй иу. Ӕмӕ кӕрӕдзи хсӕн цыдӕртӕ дзырдтой, уынаффӕ кодтой, хай уыцы чызг у, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд бамбӕрстон ӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бӕсты загъта ныхӕстӕ ӕмӕ уый адыл уыцы университеты дуӕрттӕ мӕнӕн байгом сты. Дзы фӕндагыл йӕ тыхтыл ӕнӕауӕрдгӕ цӕуы ӕмӕ архайы фыссӕг. Райдианы сӕ фылдӕр цӕмӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕй райдауынц сӕ хъуыдытӕ нывӕндын. Нелли дӕр райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕй. Нелли ӕрдзӕй рахаста ӕнкъараг зӕрдӕ. Йӕ алыварс цы хабӕрттӕ рцӕуы, уыдон йӕ зӕрдӕмӕ айсы арф ӕмӕ уӕд йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ равдисы гӕххӕттыл. Сфӕлдыстадон хъуыддаг нӕ ныууагътон, тӕлмацгӕнӕгӕй куыстон бирӕ рӕстӕджы, афтӕ иу 15 азмӕ ввахс Мӕскуыйы ӕмӕ Петербургы тӕлмацгӕнӕн организациты, афтӕ дардӕй фӕсаууонмӕ тӕлмац кодтам Библи. Уыцы Библи ныртӕккӕ тӕлмацгонд фӕцис ӕмӕ афтӕ рауадзынмӕ цӕттӕ у. Иу рӕстӕджы мӕнӕ Цхинвалы Тыбылты Леонид уыди президент, ӕмӕ йӕм ныффыстон куырдиат, мӕ сагӕй дӕр мӕ фӕнд уыдис ацӕуын Уырысмӕ. Ӕмӕ йӕм ныффыстон, куыд у, афтӕ, нӕ сайгӕ. Ныффыстон ӕм афтӕ, мӕнӕ цӕуынвӕнд кӕнын, мӕ фӕнд конд у, фӕлӕ ма куыд нӕ паддзахады президент, афтӕ дӕу дӕр бафӕрсу фӕстаг хатт, чи зоны мын ды гыццыл исты ххуыс бакӕна, исты ныфс мын бавӕрай. Ӕмӕ мӕ фыстӕг фыст уыди иронау, ӕмӕ дзы ныффыстон афтӕ, ӕмӕ ӕз куы ацӕуон, уӕд Ирыстон ницы сафы, фӕлӕ ӕз Ирыстоны куы фесафон, уӕд уый мӕнӕн уыдзӕни зын. Мӕ Тыбылты Леонид уыцы фыстӕг куы бакасти, уӕд загъта, мӕ зӕрдӕ, дам, фӕцӕйскъуыди. Ӕмӕ загъта йӕ уынаффӕгӕнӕгӕн, ацы чызгӕн мын ӕнӕмӕнгӕй исты ӕрымыс. Мӕ уӕд Тыбылты Леониды фӕндӕй ӕмӕ уый ӕххуысӕй Хурзӕрины газеты мын радтой тӕлмацгӕнӕджы куыст. Уый мӕнӕн стыр бӕрӕгбон уыди. Хъӕддзауӕн йӕ кусӕнгарз фӕрӕт куыд у хосдзауӕн цӕвӕг, цуанонӕн хъримаг, афтӕ фыссӕгӕн та йӕ хӕцӕнгарз у дзырд. Кӕмфӕнды ма уыдаид Нелли, уӕддӕр йӕ сис ӕппыныдзух уыд йӕ къухы. Неллийы хъуыдымӕ гӕсгӕ поэтӕн йӕ сӕйраг уарзондзинад хъуамӕ уа йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, йӕ адӕммӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕй дарддӕр публицистикӕйы хаххыл дӕр мын сагъӕды кой нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ сӕ бӕрц бирӕ у. Бирӕ фыст мын ӕрцыдис, гӕрзтӕ ӕмӕ иу дзӕбӕх ӕмбырдгонд фаг дӕр сты уыцы публицистикон ӕрмӕджытӕ. Фӕлӕ адӕймаг цӕимӕ райгуыры, цы ныхфыстимӕ райгуыры, ӕвӕццӕгӕн, уый фылдӕр кӕны ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй дӕр кӕны ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйӕ ма мӕ къух ничердӕм хӕссы. Ӕгӕрыстӕмӕй афтӕ вӕййы ӕмӕ мӕ царды ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр мӕн афтӕ вӕййы ӕмӕ дын райдыдтой пырх кӕнын кӕрӕдзи фӕдыл. Ам дӕр дын ницыуал ӕнтысы, уым дӕр ӕмӕ цыдӕр мӕстытӕ ноджы, хъыгдзинӕдтӕ. Фӕлӕ мын ӕппӕты ӕнаивгӕдӕр ӕнцойгӕнӕн вӕййы ацы ӕмдзӕвгӕты хъуыддаг. Мӕ фӕзӕгъын, арф ныуулӕфгӕ, уӕддӕр мын ацы хъуыддаг ничи байсдзӕни, ома мӕ уымӕй мӕ зӕрдӕ тынг ысулӕфы. Стыр чингуытӕ никуы рауагътон нырма. Ӕртӕ чысыл чиныг мын рацыди мыхуыры, афтӕ се хсӕн ис цалдӕргай азтӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ мыхуырмӕ цӕттӕ кӕнын ӕвзӕрст уацмыстӕ иронау. Уырыссагау та уырыссагау фыст ӕмбырдгонд дӕр мын ис, мӕ уый мыхуыргонд не рцыдис, ӕмӕ уый хуыздӕр рауади, мыхуыр кӕй не рцыдис, уый. Уымӕн ӕмӕ йыл бафтыди ноджыдӕр, ӕмӕ абон дӕр ма йыл ӕфты ӕмӕ ӕфты, ӕмӕ уыцы уырыссагау фыст ӕмдзӕвгӕты чиныг нӕрстӕй нӕрстдӕр кӕны. Ӕмӕ кӕд искуы рӕстӕг ӕрцӕуид, ма уый дӕр хур фенид. Фидиуӕг-ы редакцимӕ бакъахдзӕф ам Ирыстоны ницы сусӕг кӕны, уый уыди зындзинӕдтимӕ баст. Фӕлӕ ӕнцонӕй цы сцӕрай, уымӕн адӕймаг аргъ дӕр нӕ фӕзоны, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ фӕлӕ редакцимӕ куы бакъахдзӕф кодтон, уӕд фыццаджыдӕр цы федтон, фыццаджыдӕр федтон диссаджы куыст, мондаг, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм коллектив. Ӕрмӕст сӕ разӕй ацу ӕмӕ сын зӕгъ, цомут куыстмӕ, ӕмӕ сты цӕттӕ. Ирыстон курдиӕттӕй афтид никуы уыди ӕмӕ кадавар никуы уыди. Куыд мӕнӕ сызгъӕрин зӕххы бын ис ӕмӕ йӕ къахын хъӕуы, афтӕ ацы адӕмы дӕр хъӕуы ссарын, бацагурын ӕмӕ Хуыцауӕй бузныг дӕн, абон мын уыцы фадӕттӕ кӕй радта, уымӕн ӕмӕ йӕм рагӕй мӕхи ивазын. Фӕлӕ мын авналӕнтӕ нӕ уыдис. Мӕ абон та махӕн уыцы амӕлттӕ ис, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зилгӕ сыл кӕндзыстӕм скъолагай дӕр, кӕд бахъӕуа, уӕд хӕдзаргай дӕр, ӕмӕ сӕ хъуамӕ ссарӕм ӕмӕ сӕ ӕртымбыл кӕнӕм. Мӕ ерын кӕд мӕнӕ дзурӕм ӕмӕ нӕ чидӕриддӕр хъусы ӕмӕ фыссы сусӕгӕй, уый кӕй уыцы хъуыддаг сусӕгӕй чындӕуы фыццаг уал, стӕй йӕ адӕймаг раргом кӕнын фӕстӕдӕр бауӕнды. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕфсӕрмы ма кӕнат, уымӕн ӕмӕ уый арфӕйаг хъуыддаг у. Ӕмӕ Ирыстоны адӕм уыцы хъуыддагыл тынг зӕрдӕрисгӕ сты. Ӕмӕ сын ӕз куы радзурын ӕрыгон авторы тыххӕй, уӕд афтӕ бирӕ фӕцин кӕнынц, ӕмӕ мӕнӕй фылдӕр. Тынг ӕхсызгон сын вӕййы, сӕ зӕрдӕйы ныфс бацӕуы ӕмӕ уын зӕгъын, афтӕ кӕд уӕ фӕнды Ирыстонӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн исты хорзы бацӕуат, уӕд уӕхи раргом кӕнут. Фидиуӕджы редакцимӕ нӕм ӕрбацӕут, уым махӕн алцы уавӕр дӕр ис, консультаци дӕр уын ратдзыстӕм, фӕндаг дӕр уын бацамондзыстӕм, ӕмдзӕвгӕйы техникӕйыл уӕ фӕцайдагъ кӕндзыстӕм, афтӕ прозӕйы дӕр. Ӕмӕ цас нӕ бон у, уый бӕрц мах дӕр сымахӕн ӕмбӕлццӕттӕ уыдзыстӕм, махӕн кӕддӕр куыд уыдысты хистӕр кары фысджытӕ, афтӕ. Дӕ фыст дын куы мбарой, кӕмӕн ӕй фыссы, уыдонӕн уый у фыссӕджы иууыл стырдӕр ӕнтыст. Уыцы ӕнтыст цасдӕрбӕрцӕй бафтыд Нелийы къухты, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ фылдӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Амонд бӕргӕ мӕм фӕхуды, фӕлӕ куыд тагъд вӕййы рох. Амонд бӕргӕ мӕм фӕхуды, фӕлӕ куыд тагъд вӕййы рох. Ногӕй та ралӕууы уалдзӕг, арвӕй мӕм ракӕсы хур. Фӕлӕ ӕнӕхонгӕ уазӕг алӕууы зӕрдӕйы цур. Фӕлӕ ӕнӕхонгӕ уазӕг алӕууы зӕрдӕйы цур. Зӕрдӕ куы зоныс, куы зоныс,